tara nlang ai ni a bawng ai hku hkum hkawm mu, yubak kap ai ni a lam hku mu, hkum tsap mu, dan re ni gaw jahpoi asawng re ni maga mung, arau hkum dung mu, yubak kap ai ni a man e hkum tsap mu, dinghpring ai ni a man e rawt tsap na matu tsun ai. Dinghpring ai ni hpe shanglawt ngu nna awng padang lam jaw ai Karai re ai majaw, ndai hku tsap na matu hpe tsun ai hpe asan sha mu lu hku re. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya dahpawt kalang ni bai KBC Hpring Hpram mungga panra kaw nna, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang na ahkaw ahkang ahkying ten lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ya dahpawt na ahkying ten hta gaw, anhte 1 Petru a shagun dat ai laika daw ba 2 kaji 16 hte 17 kaw rawng ai mungga kaw mahta ren htawm ai mungga ga baw hpe awng padang hkrun lam daw sanit ngu nna ndai hku jawm myit ga ngu nna ga saw mayu re ai. Ai jang gaw, ya ndai Chyum laika hpe hti na re ai. Nanhte shanglawt rai nga myit timung, n kaja ai amu hpe shinggan kau nna matu, nanhte a lawt ai akyu hpe hkum lang myit. Karai Kasang a shangun ma ni zawn shanglawt tai nga mu. Nlang hte hpe hkungga lara di mu. Kahpu kanau ni hpe tsawra nga mu. Karai Kasang hpe hkrit kamyin nga mu. Hkawhkam wa hpe hkungga lara di mu. Ya ndai mungga hpe hti hkaja n-gun la shaloi, anhte ya hte tup tsun nga sai, awng padang hkrun lam a matu myit dum ra lam kaba ni law law re kaw na, ya ndai mungga kaw yu shaloi gaw, tengman ai shanglawt lam ngu ai ga hpe mung, anhte sung sung li li myit yu n-gun la mai lam re hpe chye lu ai. Hpa majaw dai hku ngu tsun na tang, maigan ni a lapran e asak hkrung let hkawm ra hkrun lam re ai, maga mi hta. Ndai zawn re hkrun lam hta myit masin mung, hkumhkrang hte wenyi lam shagu hku nna, mungkan lam ngu ai mungkan mungdan, anhte amyu a mungdan lam hte Karai Kasang a mungdan lam ngu ai ndai hpan lahkawng hpe gasat nna anhte hkawm nga ai hkrun lam re ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hpe mahta nna anhte matut hkaja yu shaloi, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 9 kaji 27, 28 ni hta yu yu re shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang ngu na bai yu sa dan pru na re ai da. Rai tim, dai shaloi dan pru ai gaw, yubak gun la na hte n seng ai sha, ngu ai ga si hpe mu lu. Rai nme, ndai ga gaw hpa baw hpe tsun mayu nga a ta ngu, shanglawt shalawt da hkrum ngut sai ni, mayam amu kaw bai shang rawng mat ai a majaw, ndai zawn re ni hpe bai hkye la na matu, Yesu Hkristu yu sa wa ai n re ai, ngu ai hpe sharin la lu na matu re ai. San seng chyalu re ai, kaja nan ndai ni gaw ging dan ai, mungdan de ging dan ai, ngu nna mi kaw na masat da ngut chyalu ni hpe bai mawai la lu na matu hta jan nna, yubak kaw mayam kaw naw shanang nga ai ni, mayam myit myit ai ni a uhpung uhpawng hpe sharawt la na matu ngu ai lam mungga kaw mu lu ai. Dai majaw, shanglawt tai ai ni gaw mayam amu hta bai hkum ahkang nga sa, ngu na Galati daw kaba 5 kaji 1 hta tsun dan da hpe mu lu ai. Gade lang shalawt da timung, n chye na ai masha ni hpe Yesu bai hkap la na masing shi kaw n nga ai, ngu ai gaw, mungga kaw adan aleng dai hku mu lu re. Dai majaw Petru gaw tsun ai ndai re, n kaja amu hpe shinggan kau na matu, nanhte a shanglawt ai akyu hpe hkum lang mi. Tsun mayu gaw, n kaja amu magam bungli galaw nga ninglen, dai hpe jawm magap ya na matu, tinang a mai kaja ngu ahkang aya hpe shayuk ai amu hkum galaw mu, ngu na tsun ai re lam hpe mu lu hku re. Bai nnan ndai Pru Mat Wa laika daw ba 23 kaji 1 hta tsun ai, n tengman ai shiga hkaw tsun ai, tara nlang ai ni hte arau, n tengman ai sakse hkam na matu, lata hkum sharawt mu, ngu na tsun dan da lam ndai mungga kaw mung asan sha mu lu hku re. Ndai zawn nga mungga ni, dai ni na ahkying aten anhte a matu mung manu mana sharin la mai, ndai grau na ndai ahkying ten i, Ndai zawn re hkying ten hta anhte matu sharin la mai dik ai lam re ai, ngu na mu lu. Hpa majaw ndai hku tsun a ta? Awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, tinang galaw nga ai, tinang gaw shanglawt ai amu magam bungli hpe galaw nga ai kun shing n rai. Tinang ya ndai hkying ten hta ngai tsap nga, ngai shaga nga hte, ngai amu galaw taw nga ndai lam gaw, mayam a amu rai nga kun, ngu ai hpe, anhte gaw adan aleng ginhka chye na matu, tsun n-gun jaw nga lam re ngu hpe mu lu ai. Lam ana shanglawt rai nga nngai, ngu ai lam hpe anhte tsun ga ai rai jang gaw, shakawn kungdawn sara wa tsun ai ga nga, tara nlang ai ni a bawng ai hku hkum hkawm mu, yubak kap ai ni a lam hku mu, hkum tsap mu, dan re ni gaw jahpoi asawng re ni maga mung, arau hkum dung mu, yubak kap ai ni a man e hkum tsap mu, dinghpring ai ni a man e rawt tsap na matu tsun ai. Dinghpring ai ni hpe shanglawt ngu nna awng padang lam jaw ai Karai re ai majaw, ndai hku tsap na matu hpe tsun ai hpe asan sha mu lu hku re. Dai majaw, kasa Petru tsun ai ga gaw ndai re, Karai Kasang a shangun ma ni zawn shanglawt tai nga mu, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte awng padang hkrun lam hta grai sung sung li li myit yu mai lam ni re. Anhte galaw nga gaw shanglawt a amu re. Shanglawt a amu hpe galaw nga ga ai rai tim, shanglawt a amu hta hkan nang nga ga ai rai timung, kalang lang anhte gaw mayam a myit dagraw la nna, mayam a kantang kaw bai abai nang ai shaloi gaw, anhte a shut hpyit ai lam ni, awng padang hkrun lam de sa wa ai shaloi, ahkang ai bai byin shangun ai lam ni grai law hkra nga ai ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte awng padang hkrun lam hta, Yehowa Karai Kasang anhte hpe byin shangun ai, Madu Yesu Hkristu anhte hpe byin shangun ai lam gaw, shanglawt ai amu hta ngang ngang kang kang tsap let, galu kaba wa na hpe sharawng awng ai lam mu lu re. Dai majaw, anhte nlang hte mung shanglawt ai magam bungli hta awng padang hkrun lam hte mangan nga hkra hkawm sa ga, ngu na n-gun jaw let, hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.